vitamin C na gawang Unilab. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Happy Monday! Sabi ni Kuya Jun, Lunes na naman ngaya bede, pangani ngaya ako nakaka-stretch lang mga yakan sa kuyang likod. Balik trabaho na naman po itong mga empleyado kan gobyerno, maging sa mga pribado. And then itong mga mahihigos ng mga teachers, puga-puga na ngunyan, ang pagpreparar, paglinig, pag-facilitate, kaya itong mga parents po and guardians na nagpartisipar po ngunyan sa primerong aldaw ka na Brigada Eskwela, tanganing masiguruan kahandaan kan mga facilities sa mga eskwelahan para sa pagbubukas po kan klase. Next week man po tabi iyan, June 16, 2025. Busy pa ngunyan dyan sa Bex. Dyan sa may parte ka na baka kay dahilan ta. Dyan po ginibo itong national kick-off kan Brigada Eskwela po digdi sa tuyang nasyon. Pero ang bubukas kan activity, ang sabayan po na ginibo sa man iba-ibang eskwelahan digdi po sa tuyang nasyon. Kaya sa mga parents, tapusan and guardians, mag-check na kan mga pages, kan mga schools na lalaugan kan sa indong mga estudyante, kan sa indong mga aki tanganing maaraman. Taang aram ko kaya, may mga specific dates lang. Halimbawa, kung dyan nga sa sarong eskwelahan, pag June 9, sa June 11 ngayon, ang mag-enroll itong mga maralaog para sa kindergarten tapos grade 1. Pag naman nga, pag June 11 sa June 13, ay kulibat ko palan, holiday sa Thursday. Day ko lang nahapot sa mga padabatang teachers kasi bago sa paglibot-libot ko. Kung sa Thursday, Joshua, may Brigada Eskwela sa indang mga schools. Dahil pag June 12 po baga, deklarado po tabi yan na Independence Day, araw ng kasarinlana ng Pilipinas. Lingaw ko hapoton sa mga school principals na nakauron ta kasubago. Kaya as early as now, pwede na kamong magbisita sa indong mga eskwelahan dyan. And then, syempre, i-require po itong mga requirements na kaipuhan po nindong i-comple. And then, napaghalaton itong ultimong aldaw kan pagbrigadahan. June 13 po yan, Biyernes. Dahil syempre, pag Pilipino, ugali ka iyan, perminanggad na, last hour, ultimong aldaw nanggad po magpapasariring po dyan sa eskwelahan. And of course, prior pa kan sa indong pagbisita dyan sa mga eskwelahan, make sure na daradara po nindoan sa indong mga magkakanigong mga dokumentos na mga kaipuhan, tanganing daynanin pabalik-balik. Tapos, ang saro baga dyan sa ang saro dyan sa mga pigahagad man, pigre-request, kaitong mga teachers po dyan, magkaigo po nin volunteerismo, na pagtarabangan na maglinig, duman po sa mga eskwelahan, and kung day man makalinig, magdonar nin mga cleaning materials na mapapakinabangan po kan mga estudyante. Haning pag-abot kan na June 16, maging convenient naman sa pemerong aldaw kan pagklase itong mga estudyante.
Bako lang ngayon duman sa ang pangapudan sa mga parents and guardian. Pati na po itong sa mga stakeholders, mga grupo, organisasyon, ilan ta. Pag mga araw ka iyan, may mga inisyatibo man po sinda na makapag-extendir, makapag-taunin serbisyo sa man iba-ibang eskwelahan po digdi sa Tuyang Palibot. And Iuman gararay Kuya Jun, ingat-ingat man po gararay kita sa mga managbabiyarahe. Kaso bago hali ako digdi sa Legazpi PNP dahilan ta sa first week kang June. Ang syudad kan Legazpi digdi sa probinsya kan Albay po an may pinakahalangkaw na numero nin mga nairehistrong road crash. Itong mga aksidente sa tinampo. Sabi ni Sir Panya, ang tagapagtaram ka na Legazpi PNP, dahil ngaya iyan ngaya Ma'am Angel, posible ngayang iba dahil ngaya sa bako ngaya dahil ngaya familiar kay itong su mga dapat na sunodon taang mga nangyayari ngaya dyan. Kung halimbawa medyo may kwarta, dahil na po ngaya nag-exam, nagbabayad na sana, kaya bagaan saro sa mga lakdang kan Land Transportation Office Bicol. Itong sumaigot na monitoring sa mga driving schools and ang pagiramdom ninda dyan na wala po nin makakalusot na mga matatauan nin lisensya na dahil man po talaga qualified and equipped nin kaaraman manungod po sa tamang pagsunod sa mga batas trapiko digdi sa Tuyang Palibot. And nagkaigwa naman sindanin pakikipaghuron sa DPWH and then iba pang mga government agencies na pwedeng makatabang pag-abot naman ngaya sa pagbugtak nin mga road signages, mga early warning devices, duman sa mga tinampo na pigugudak sa term sabi ni Sir Napanya Kasubago. Tanganing prior pa man ngaya or before pa man ngaya mag-abot duman sa area, may informaran na lang ngaya su mga biyaheros ta, su mga motorista kan mga dapat nagibuho. Pero syempre, kita bilang mga drivers, kung ito pong su mga drivers ta, make sure po tabi na salbado kamong makakaabot sa indong mga destinasyon, mga kauli sa indong mga residensya. Magsuulog ng gad po nin mga protective gear. Magsuulog po ka itong su helmet na prescribe. Dahil naman bagangunan Kuya Jun uso itong su half shell. Naramduman ko ka ito. May barkada ako dyan na pulis sa Police Community Precinct 4. Ang sabi niya duman, nag-checkpoint siya. May nakasabay kami duman na checkpoint na ang helmet niya, itong su half face, sabi kan barkada ko. Sa susunod ngayon, abo ko na ngayang mahiling ngaya iyan na surusulog mo. Kan mga panahon na ito, uso pa po itong panahon pa kang pandemic. Sabi niya, mag-anap na daaki magayon na masitas, tapos gibuko na lang dae itong paso na half shell na helmet. May mga ipigtatalaan po baga kayan ang LTO sa tuyang mga otoridad digdi sa Tuyang Palibot kung ano su dapat na itsura, kung ano su dapat na susulogon ta tanganing masiguro po ang sa tuyang kaligtasan dyan po sa tinampo. And of course, day po dapat kamo magsobra duman sa ipigtalaan na speed limit. Day man ibig sabihin na wala kanin kasabay, wala kanin kasaba. Buwelong-buwelo man ngaya kami. Kaya ngaya, su padalagan ko 120. Lalo na po bagangon yan na harani na po ang pagbuburukasan naman nin klase. Sana wala naman kita magkakabaretaan, magkakahiriling na mga post sa social media. Manungod sa mga estudyanteng nababangga, mantang sindaan nagbabalyo sa pedestrian lane. Dapat po na pag-approaching ka palang bagazan, dapat maluya na po ang sa imong pagpapadalagan kan sa imong vehikulo is either motorsiklo yan or four-wheeled vehicles. Maging responsable po kita tanganing maibitaran ta ang mga road crash po digdi sa Tuyang Palibot. Bihira Kuya Jun na pag may nahiling kang post sa social media na road crash, bihira po dyan an wara nin bigbabawian nin buhay. Kaya magtaga-ingat-ingat ka mo. Maray na pagkauto kay
Emeritus Edwin Peralta. Kaya naman daw iningon yan si Direk Edwin Emeritus. Joshua James, ayan na yung inaantay mo ata sa labas. 3 yan, be. Maray na pagkauto kay Kuya Joseph Nares, nakaantabay ngunyan, and then kay Sir Phil Balila Jr. Sabi na, good afternoon po, Madam Angel, watching from Santo Domingo, Albay. Maray na pagkauto po dyan sa mga nakaantabay sa tuya sa may partekan, Santo Domingo, Albay. Naagyan ko kasubago Kuya Jun, tahali ako dyan sa may partekan na Barangay Bitano. Ito baga Kuya Jun sa may Riles, kung na maagi kaligdi sa may sunasolo na grocery store. Alang ka ba kung tulo na Kuya Jun sa may Riles po baga. Maringan ni kasubago ta may nahiling kami ni Kuya Boy na mga, di ko sure kung residentes ito duman o concerned citizen. May mga daradara Kuya Jun na balde, kantigwa uwa su balde, di nag-uran baga Kuya Jun, makusugon po sa oran digdi sa Legazpi. Di so sa may Riles duman naglulubong kan Sabado, tama ba ako? Sabado, nag-tricycle ako hali digdi sa DCGB, pasiring sa terminal. Kan mga panahon ito Kuya Jun, kakatapos lang ki uran. Di so Riles duman naglubong, nalubak baga su aram to sutig pagtigda sa angatan kang tricycle o kaya motor. Nakakaguot Kuya Jun. Maraysa na nga ni kasubago tapag agi mi ni Kuya Boy. Ito nga ning may mga daradarang balde-balde. So mga balde baga Kuya Jun kipintura na kulay puti tas kulay green. Tigwara-awaanin da ito duman. Imagine kung wara ki mga arog kaining mga activity duman. Irak man, imagine ko Kuya Jun, dito man tigahagad. Paano na lang kung ang driver kan para tricycle, medyo matanda na. Tapos, medyo maluya na Kuya Jun ang pandango. Sakto, nagbalyo duman, maagi sa tren. Bata day ka man hindi Kuya Jun ki pwedeng makahuron sa PNR Legazpi. Taan tuturoon ka naman. Magpasiring po ngaya ka mo sa naga. Tanyaon nga duman ang samuyang opisina. Engon yan na medyo nagpupuuna po baga ang tag-uran. Ang enot ka iyan na nagigibo dyan mga paagi tanganing maresolveran iyan na haloy asin pauro-otro ng problema. Iyo po tabian mga personnel kan Legazpi City Engineering Office. And sana may magmamantinir kan siring na mga activities, although na dapat ngayon maghiro kaya naramduman ko dati si Engineer Ibo, dapat ngayon ang maghihiro ka iyan, iyo po mismo ang manihamiento kan Philippine National Railways. Kaso, yun nga ni, dipisil makipag-coordinate sa inyo kasi nakapirang try na kita. Si Kuya Jim, iyuman. Pero, until now, wala kita nin maswerte, bako lamang halabaan sa muyang mga pantalon, tanganing kaigwanin pagkakataon na makahuron ang mga personal dyan sa PNR. Perang beses nang may nangyayari pati na, dito na hagadon, halato na may buwis pa dyanin buhay, before tabian na i-actionan. Bata sa kataning duman Kuya John, abaan na daw naman sa basura. Sabi ko kay Kuya Boy, pag day pa niya ako ito natangka sa aga, hanapunta naman niya ako, i-coordinate ko naman niya ako kay Sir na Engineer Benjo Calye. Maray na pagkauto dyan sa mga friends ta sa Office of the City Environment and Natural Resources, OCNR Legazpi. Maray na pagkauto kay Sir Emil James Lodana, kay Sir Louis Ariola, kay Sir Ray Arjona Dalma, kay Sir Noel Mendez Banyo, and then kay Kuya Joseph Nares, nakaantabay po ngunyan na pagkaudto. Ang sa kuyang kapartner sa lado technical, si Kuya June Napoles, IT si Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa idong nakaibahan ngunyan na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa South